и Сына, и Духа Святого. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, 40 дней тому мы с радостью святковали народжение Христа Пана. Сегодня мы вспоминаем день, коли Панна Мария и святый Юзеф принесли дитятка Иисуса у святыню, каб там скласти належную ахвяру. Таким чином, Пан Иисус не только виконав предписання закону старого заповіту, але зустрівся со своїм народом, який його з вірою чекав. Симеон і Ганна прийшли у святиню, натхнені Святим Духом. І он їх освятив, каб у маленьким дитяті вони змогли познати Христа і з радістю визнати віру у Його. Так само і ми собрані Духом Святим, разом пойдем до Божого дому, каб зустрітися з Христом. Ми Його знайдем і познаємо у ламанні хліба. А коли Он прийде у хвале, будем вечно радоваться Его присутности. Молимся. Боже, Створитель и Кріниця всілякого світла, Ты сьогодні открыл праведному Симеону світло на освятлення поганов. Покорно Тебе просим, выслухай просьбы Твоего люду и благослови эти свечки, якие мы понесем для Твоей славы. Веди нас шляхом добродейности и дозволь увойти в светло вечное праз Христа Пана нашего. Аминь. Зараз так само поблагословлю таємниці. Пане Єзу Христе, Ти для нас утіловився від Духа Святого, прийняв тіло з Панни Марії, став чоловіком. Просим Тебе, благослови эти таємниці ружанця, і кожного, хто, вшановуючи Твою найсвятейшую Матір, буде молитися, ученикам усіх, хто буде розважати над таємниці Твоєго життя, смертю, воскресіння, отримали дари Духа Святого, і після закінчення земного вандровання були годними удельничать у вечном житті, який живеш і володариш на віки вічні. Амин. Інтенції Святого Отця молимся о покликанні до святості монашеского життя. Молимся, щоб костельна супольність могла прийняти молодих людей, які відчули покликання служити Христу у святарському або монашському житті з їх прагненнями і сумленнями. Зараз я пройдуся, освячу свечки, коли ласка зробіть посередині проход. Можно сгасить свечки. Только осторожно, там постарайтесь не капать. Остыня воск, ну, там потом все закрепников, не капать на подлогу. Дорогие браты и сестры,
інтэнцыя гэтай святой імшы, Божага благаслаўлення і абходных ласкаў у святарскім служэнні для ксяндза Чэслава Йойка з нагоды дня нараджэння. Пра заступніцтва айца Фабіяна і маці міласэрнасці молімся за Людмілу і Вольгу, просім дароў Духа Святого, асабліва ласкі веры, супакою, розуму і мудрасці, духовнага і цялеснага здароўя, благаслаўлення для іх і іх сем'яў на кожны дзень жыцця. Божага благаслаўлення, заступніцтва Маці Божай айца Фабіяна, здароўя для Галіны Даманеўскай і дароў Духа Святого для лекараў. Божага благаслаўлення, заступніцтва Маці Божай, неабходных дароў Духа Святого для Наталлі, Крыстыны, Ганны, Галіны. Прашу Божага валадарства для памерлых Івана Марзукевіча, 17 гадоў, і ўсіх памерлых сям'і Марзукевіч, Йосіфа Карніцкага, 30 дзён, Браніслава, Юзефу і Віктора Кутас, Антона і Яніну Ліпніцкіх, Івана Гароднік, Ядвігу і Казіміра Бакунович. Я таксама хочу сёння памаліцца за памерлых, за майго тату. Сёння гадавіна смерці якраз прыпадае, ужо 25-я гадавіна. І за маю бабулю таксама у сённяшні дзень прыпадае гадавіна яе смерці, Анну. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцей, прабачце, нема ўжо гэта самае, хвала на вышынях Богу. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владыко небесный, Боже, вышел всемогутный, поистине одинородный, Иисус Христе. Пане Боже, Баранко Божий, Сине Отця, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим ухвалили мого лиця. Амен. Молимся, всемогутный вечный Боже, Твой одинародный Сын, які прыняў нашу чалавечую натуру, быў у гэты дзень ахвяраваны ў святыні. Покорно Тебе просім, учини, каб мы могли с чистыми сердцами стать перед Твоим обличчям, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги пророка Малахі. Так каже Пан: «Ось я пошлю анёла моего, і ён падрыхтуе дорогу перед мною. І нечакана прийде у свою святыню Пан, якого ви шукаєте, і анёл заповіту, якого ви чекаєте. Ось ён іде, і хто витриває у день ягоного прийстя, і хто устоїть
калі ён з'явіцца. Бо ён, як агонь плавільшчыка, і як луг, што ачышчае. І сядзе, як плавільшчык, і як той, хто ачышчае серабро, і ачысціць сыноў Левія, і пераплавіць іх, як золата і срэбра. Яны будуць прыносіць пану ахвяру у справядлівасці. Тады спадабаецца пану ахвяра Юды і Іерусалема, як у дні даўнія і як у мінулыя дэкады. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан могутяв, ён король слави. Пан могутяв, ён король слави. Поднимите верхи ваши брамы, поднимитеся двечные вороты, кабы войшов король славы. Хто ж гэты король славы? Пан моцны і могутны, пан могутны ў барацьбе. Пан могутяў, ён король славы. Поднимите верхи ваши брамы, узніміцеся двечныя вороты, каб войшов король славы. Хто ён, гэты король славы? Пан могуцяў, ён король славы. Пан могуцяў, ён король славы. Читання послання до Габрэяў. Паколькі дзеці маюць удзел у целе і крыві, таму у іх падобным чынам прыняў удзел таксама Езус, каб праз смерць не зрынуць таго, хто мае ўладу над смерцю, гэта значыць д'ябла, каб збавіць тых, хто ўсё жыццё быў зняволены страхам перад смерцю. Бо сапраўды ён дапамагае не анёлам, а потомству Абрагама. Таму ён павінен быў ва ўсім прыпадобніцца дабратоў, каб стаць міласэрным і верным першасвятаром у справах Божых для ўміласціўлення за грахі народа. Бо як ён цярпеў, праходзячы праз выпрабаванні, так можа дапамагчы тым, каго выпрабоўваюць. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Святло для освятлення язичников і хвала народа Твоего Израиля. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закону Маісея, бацькі Езуса прынеслі яго ў Єрусалім, каб прадставіць перад панам, як напісана ў законе пана, што кожнае непершароднае дзіця мужчынскага полу павінна быць прысвечана пану, і каб прынесці ў ахвяру, як сказана ў законе пана, пару туркавак або 2 галубкі. Жыў у Єрусаліме чалавек, імя яго, якога Сімеон. Быў гэта чалавек праведны і пабожны, які чакаў суцяшэння Ізраіля, і Дух Святы спачываў на ім.
Адкрыў яму Дух Святы, што ён не ўбачыць смерці, пакуль не ўбачыць Месію Пана. І прыйшоў натхнёны Духам у святыню, і калі бацькі прынеслі дзіця Езуса, каб учыніць з ім паводле звычаю закона, ён узяў яго на рукі, благаславіў Бога і сказаў: «Цяпер адпускаеш слугу твайго валадару, паводле слова твайго ў спакоі, бо вочы мае ўбачылі збаўленне тваё, якое падрыхтаваў ты перад абліччам усіх народаў, святло на асвятленне язычнікаў і хвалу народа твайго Ізраіля». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Цяці, калі ласка, дарагія браты і сёстры, хто можа сесці. Перш за ўсё хацелася бы ўзгадаць, што тычыцца сённяшняга свята. Сённяшняга свята звычайна згодна з правіламі старога запавету святкавалася 40 дзён пасля нараджэння дзіцяці. 40 дзён пасля нараджэння дзіцяці маці дзіцяці павінна прыйсці ачысціцца. Было такое правіла пасля нараджэння, але таксама ў гэты дзень ахвяроўвалася дзіцятка, ахвяроўвалася Богу. А адкуль гэта ахвяраванне было, адкуль яно паўстала, дарагія браты і сёстры? Помніце, калі народ ізраільскі выходзіў з Егіпту, Пан Бог загадаў, каб кожнае першароднае дзіцятка было ахвяраванае Богу як ахвяра за удзячнасці за тое, што за тое, што Пан Бог вывеў народ і што народ застаўся жывы і цэлы. Вось, дарагія браты і сёстры, як бы бачым, гэта пэўная традыцыя, якая мае свае корні у тым ці іншым, што здарылася ў гісторыі, як частка з гісторыі, і бачым, гэтая традыцыя і гэтая гісторыя успамінаецца ў законах, у пэўных правілах паводзін чалавека перад Богам. Таксама, дарагія браты і сёстры, каб не было ў нас у хрысціянстве пэўных традыцый, мы бы забыліся, як бы што рабіць. Вось мы называем гэта рытуалы, культавыя рытуалы, напрыклад, рыт святой імшы. Чаму мы так чынім? Бо Пан Езус калісьці прыйшоў на апошнюю вячэру, як мы гаворым, у Вялікі чацвер, прыйшоў разам з вучнямі і прамовіў гэтыя словы, якія мы паўтараем на кожнай святой імшы. Бярыце, ешце, гэта ёсць цела маё, бярыце, піце, гэта ёсць кроў мая. І вось гэтае правіла мы выконваем як хрысціяне. Это другая частка святой імшы. Бачым, а дзе ж першая частка святой імшы? Вось зараз адбываецца першая частка святой імшы, калі мы выходзім, спяваем гімн хвалы Пану Богу, чытаем святое Пісанне, слухаем святое Пісанне уважліва, слухаем тлумачэнне святое Пісанне. Так было таксама у традыцыі, але яшчэ традыцыі старазапаветнай, калі сабіраліся ў сінагозе, так як Езус Христос прыходзіў у сінагогу, і ён чыталі святое Пісанне, давалі чытаць святое Пісанне, тлумачэнне было святого Пісання. І другая частка наша хрысціянская, тое, што Христос устаноўлівае як новы запавет паміж Богам і чалавекам. І бачым, што тут ахвяра хлеба і віна, не крывавая ахвяра. Тут сёння ці складаецца крывавая ахвяра, бо згодна з законам Пана трэба, каб жанчына, якая прыходзіла ачышчацца, павінна скласці была ў ахвяру барана альбо козла, у ахвяру павінна скласці была альбо іншую жывёліну, але тыя найбеднейшыя мелі магчымасць скласці ў ахвяру 2 галубкоў альбо 2 туркаўкі. Гэта мы сёння называем дзікія голубі, ёсць такія птушачкі. Вось, гэта крывавыя ахвяры, якія павінны былі складаць людзі, павінны былі складаць згодна з прадпісаннямі закона. І Христос, калі прыйшоў, вось гэта была такая апошняя ахвяра крывавая, якая была складзена за Христа, які прыходзіць Христос, які замяняе гэтыя крывавы сваёю ахвяраю свайго цела
их своей крови и чинить некривавую ахвяру для нас, як умилостивление Богу. И пишет, что Бог проявляется для человека, как Бог ласки и милосердности. Бог ласки и милосердности. И к этому Он учит нас, что тут целый обряд очищения повинен был проходить, але Христос, есть так само такий обряд у костелі католицьким, особливо на Соборовым костелі. Этот обряд практиковался вельми моцно и зараз практикуется, але больше так по жаданню той ці іншої жанчини, вот это так званое благословление после народжения дитяти на 40-й день. Так само есть у наших ритуалах, мы это мало практикуем, мы, на жаль, это мало практикуем. Есть такой обряд, так само благословление жанчины после народжения дитятка. Благословление жанчины, бо это было великое такое, великое героизм, можем так. Ведаете, чул такое, что у Спарте был такой город стародавний на территории старожитной Греции. У Спарте писали на помниках для мужчин те, имена, кто загинул, кто находится, так ничего не писали, помер, поховали. Але тих, хто загинув під час війни, під час битви, писали на помниках ім'я чоловіка і писали на помниках ім'я жінки, яка померла від родів. Ось писали ім'я обов'язково этой жінки на помнику, бо це ось великий героїзм этого чоловіка, це як війна у некім сенсі этого слова. Так, ну, по-разному подходять історики, але ось ще ті старожитні часи, як відносилися люди у тих чи інших держав до того чи іншого факту, особливо до факту народження. Поэтому ось такий обряд і благословлення, коли приходить жінка і дякує Богу за ласки народження, але так само просить благословления для народженого дитяти. Это вельми важно. Просить благословления для народженого дитятика, бо яна уступає у новую фазу життя. До этого была одна, а теперь має обов'язок виховувати дитя. Має обов'язок виховувати дитя. Это доволі такая цікавая традиція, цікавая було, але, на жаль, говорю, это все зникає таким чином. Може, некоторые ось некие обряды, дорогие братья и сестры, с каждым обрядом есть Божья ласка. Обряд Святого Хресту, мы ведаем, что тоже несет Божию ласку. Обряд Святой Мши несет Божию ласку. Все обряды несут Божию ласку, а Божья ласка для збавления необходная. Без Божьей ласки мы не можем. Нават коллекционс говорит, я вас благословляю, я благословляю вас во имя Отца и Сына и Духа Святого. Это так само мы просим Божьей ласки над этим человеком. То, что мы приходим у дом и благословляем дом, где святар приходит, где святар приходит у этот дом, где учить молитва святара у этом доме, разом с теми, кто пробывает в этом доме, где читаются молитвы, где дом этот отрымовывая и дом, и не только дом, а вся маемость, бо эти слова, які мы пишем над уваходом, нехай Христос менціоним Бенедика, нехай Христос усё вось гэтае, то, что человек мае, усё вось гэта не только дом, а усё имущество, маемость усю благословить, маемость усё выходит. И кажуть, и духовный складник маемости, и материальный складник маемости, и дом, и над чем этот дом находится, и все, что в этом доме есть. Мы просим благословения у Иисуса Христа. Приходит святар и благословляет, как это ласка Божия великая для каждого человека. На жаль, там некоторые, так скажу щиро, не хочуть, чи соромяются, чи боятся, а у нас кажуть, що не добудовано. Просите ксенза, нехай поблагословить. Дорогие братья и сестры, я вам приклад дам.
нашего костела. Ну, будовали. И что, а помните, как мы сюда зашли еще? Раз поднял вочки, и что там было видать? Небо было видать, это самое. Начали молиться, вот им, там, трошечки, часами у каплицу, але есть некое свято. Так пришли, помолились, спотыкались вот на этих самых плитах, какие там неровно были, так по-разному, не было нават пола ровного, спотыкались, чуть не носом летели некоторые, но мне зараз перед носом перед очима все стоит. Это, ну як ходили, але мы просили, это благословение, и поглядите, ну побудовалось, ну не само, конечно, але Божие благословение над этим было, и кажут, вы просили эту ласку, будем молиться над этим месяцем, будем молиться над тем месяцем, и там побудуется все, вот там, где на раскопках, все будет побудовано. То есть молиться над этим месяцем, певные обряды над этим месяцем, певные, нават часами говорить, это месяц не можно будовать, бо часами месяца проклятое. Нават экзорцизмуют месяца, бывает такое. Дьявол має особливий вплив над этим месяцем. Вот, некоторые обряды там могут были сатанистские, чешчеки проводились. Часами есть такие месяцы, где, кажут, вот тут проводили певные обряды, черные силы, темные силы. Это там уже месяца, треба ходить туда, треба освячать это месяца, треба молитвы специальные читать над этим месяцем. Как это месяца было. Нам оттуда и близко подходить не можно. Без молитвы, без того, как ничто до человека не прилипло, кажут, не святое и черное. Поэтому, дорогие братья и сестры, завсюди потребное Божие благословение усюди нас. Ласка Божия завсюди з нами потребна, как была. Это не страшно, ничего. Мы маем силы, маем моцы много, бо Пан Бог сказал, коли Каин бег забивать Абеля, Пан Бог говорит Каину, ты слушай, ты думаешь, что робишь? Грех лежит у твоего порога, але ти пануй над їм. Бачим, Каїн не був ще похрещений, але була Божа ласка при їм. Уже був першородний грех, але ще мав гэты Каїн махчимость звоевать першородный грех, але ж не, пошел, хоть сумление подсказывало, что он недобро робить. То есть человек має у себе силы и моц разрознить здесь добро, здесь зло, как бы это не чинить. Має у себе моц. И має махчимость отчепиться от зла и просить Божьей ласки. Как Каин звернулся до Бога и попросил Божьей ласки, ну Боже, да поможи мне вот переодолеть вот эту спокусу забойства брата, спокусу робить дренно моему брату, человеку другому. Просил, то напевно Пан Бог бы, что не почув, как Юда просил на вертання. Чи Пан Бог не почув, питання завсюди, так, конечно, і воно сталося, як сталося. Але Петр просив, бачим, ласку на вертання, коли одрокся від Ісуса Христа, казав, плакав і просив ласку на вертання. І говорили, що аж від сльози у його були, як такі, аж повстали на твариць, як борозди такі, від сльозів. До речі, так, це сам я не ведав, потрапив мені такий цудовний образ стародавній, він буде у Свержні висіти у костьолі на вертання Святого Петра. А які пригожі, я ж не знав сам, це мені зараз реставратор, як почав реставрувати його, він такий невеликий, пригожий. Я вже думав, це там некий святий молиться, а потім по всіх прикметах, і там певень з якої сторони, з цієї сторони є. То ви одразу познали, що це образ навертання Святого Петра апостола, вельми пригожий образ. Вельми буде висіти у костьолі у Новому Свержні, ми обов'язково там повісимо. У нас, видите, чудовний образ, це Налибокские, глядите, вот это Налибокская Мадонна, я всім говорю, я вчора хвалився, і там говорив усім про Матку Божу. Говорю, у нас самый пригожий образ в Беларуси есть Матка Божа, Налибокская Мадонна, яка чудовним чином уратувалася з костьола, який горів, і чудовним чином, не ведаю, хто нават, як яна уратувалася, як уратували люди, гэты образ Матки Божої, ось, і гэты образ чудовним чином попав у нас, у наш костьол, він повинен був где-то лежати ще годами і згнить, струхлеть
у той капліцы ў дзераўной чыдзе, а ён тут аказаўся. Матка Божа хацела быць з нашым налібокскім краем Столпечнаю. Знаете, это ж такая вялікая ласка для нас. Вялікая ласка для нас. І вось ласка Божая. А чаму нашыя людзі маліліся, прасілі заступніцтва Найсвяцейшай Богородицы і просяць заступніцтва, выпрошваюць гэтую Божую ласку у сваіх малітвах, і нам гэтая магчымасць предоставілася, да. Это ласка Божия, дорогие. Поэтому стараемся вось не змарнаваць. Нехай гэтыя абрады нам заўсёды дапамогуць. Вось тое, што чыніцца, заўсёды тое, што чынім у імя Божие. Выпрошваем у Бога благословлення, выпрошваем ласку Божу, супрацоўніцтва з Божай ласкай. Гэта шлях да збаўлення кожнага чалавека. І нехай Пан Бог кожнаму з нас у гэтым благословляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Творителя неба и земли, всего бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створено, одиносутного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и втеловився от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижований так само за нас, при Понтськім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес поводле Писання, і взійшов на небо, сядіть праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, Його володарству не буде конца. Веру в Духа Святого, Панна і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків. Веру в один святий католицький апостольський костел, визнаю один хрест для отпущения грехов и всякое воскрешение померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Про заступництво Найсвятейшей Панны Беззаганной Маті Божого Сына и нашей заступницы просим Христа за весь костел. Читать будешь? Иди сюда. Молимся за святы костел, каб ён вёў усіх да Бога, сапраўднай і адзінай мэты. Тебе просим. Молимся за нашу архідыацэзію і яе пастора, каб Бог умацаваў усіх вернікаў у еднасці і веры. Тебе просим. Молимся за пакліканых да манаскага жыцця, каб яны няспынна разважалі над Божай любоўю і атулялі сваёй малітвай усіх людзей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христианские семьи, каб Божие заповеди и взаимная любовь были для их крыницей счастья, едности и моцы. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу эвхаристичную супольность, каб мы, идучи за светлом Христового учения, умели жить у едности и спокоя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Я прошу Божого благословления и необходных ласк у святарском служении для ксенза Чеслава Йойко з нагоды дня народжения. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Про заступництво Отца Фабияна и Мати Милосердности молимся за Людмилу, Вольгу, просим дарову Духа Святого, особливо ласки, веры, супокою, розуму и мудрости, духовного, телесного здоровья, благословения для их и их семьев на каждый день життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Божого благословления, заступництва Мати Божией, Отца Фабияна, здоровья для Галины Доманевской, даров Духа Святого для лекаря. У Тебе просим. Выслухай нас, Пане.
Божого благословления, заступництва Мати Божией, необходных даров Духа Святого для Натальи, Кристины, Ганны и Галины. Тебе просим. Выслухай нас, Прошу Божьего володарства для померлых Ивана Мазуркевича, всех померлых семьи Мазуркевич, Иосифа Корницкого, для Бронислава Юзефы и Виктора Кутас, Антона и Янины Липницкой, Ивана Огородник, Ядвиги и Казимира Бакунович, для померлого Станислава и померлой Ганны Лашук, померлых семьи Лашук, и молюся так само за померлую Ганну Кунаш и всех померлых семей Кунаш. Тебе просим. выслухай нас, Пане. Молюся и прошу Святла Духа Святого, и молю Иисуса Христа спаслать Духа Святого для тех людей, от кого залежит спинение воинов, особливо войны в Украине. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Прошу Бога и Божьей ласки для всех несправедливо покривджених, несправедливо осуджених людей. Святорова особливым чином молюся. Прошу для их моцы, силы вытривать этой несправедливости, вытривать в выпробовании. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Божьего благословления для всех наших архиеродавцев, для всех наших справ, нашей парафии, кожного з вас, ваших домашних справ. Молюся за ваши домы, квартиры, там, где живете, які мы наведываем. Прошу благословения Божие, как нехай Христос благословить не только материально, а духовно, благословить кожную семью. Обновление духовного для кожного з нас, для кожного парафіянина. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, выслухай наши просьбы, учини, как проспокорную молитву всего Костела здійснилася справа збавлення всіх народів, праз Христа, Пана нашого. Аминь. Сідайте, коли ласка. Наши дары прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей по ним просим, а дары любовью хай душа Тобой живи. Дай познать нам волю Твою, Пане. Хочем жить по подлых слов Твоих. Местями мы был мизерный, марный, в темре местями блукаем, шлях нам освяти. Просим, дай нам ласку Твою, Пане. Помаши нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие, могутность вечно обхвалить. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу вяру принял Бог Отец, усемогутным, Нехай нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Предвечный Ойче, нехай Тебе будут досподобы дары Костела, які по волі Твоей ахвярує Тобі, як беззаганне ягньо, за життя світу Твоего одинародного Сина, який живе, и володарец на веки вечные. Аминь. Пан с вами, И с Духом Твоим, упору сердцы, основу земли до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Угодно и справедливо.
правды, годно это и справедливо, слушно и збавенно. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складали падзяку. Пане святы, Ойча всемагутны, вечны, Божа, бо ў гэты дзень Твой спрадвечны Сын быў ахвяраваны ў святыні, а Дух Святы вуснамі Симеона обвястил, что и он слава Твоего народа, и светло на осветление погана. Так само и мы с радостью сустракаем нашего Збавцу, и разом с анёлами и святыми прославляем Тебе, ускликаючи. Святый, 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 Он Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословлен Он и той, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святый, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Действенной эмоцией Духа Святого Ты все оживляешь, освячаешь и неспынно сбираешь народ свой, кабы до сходу солнца до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру, тому у едности с усім костелом. У перший день тыдня, коли Иисус Христос у вас кроши спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом и крывёю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Христе, Сыну Бога живего, змилуйся надо мною. Подобным чином по вечері узяв келіх і подяку Табе складаючи, благословив, подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Это чыніце на мою памяць». Христе, Сыну Бога. Это великая таямница веры. Признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, так само Его цудовное воскресение в небаўшэсці. И чекаючи другого прыцця, с подякою складаем Табе гэтую живую святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якою Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе. Каб мы змогли отрымать спадчину с выбранниками Твоими, найперш Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками, святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Габриэлем.
со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и всеми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу, просим Тебе, Пане, нехай это и ахвяра наша поєднання принесе всему свету, супокой и избавление, будь ласкавым отцевать у веры, любови, костел Твой, які пилигримуя на земле со слугою Твоим папам нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто у ласці Твоей душов з этого свету. Милостиво прими володарство Твое, где мы сподяемся быть к образом зими завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана наша, праз яко дорвеш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и опусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, пристя збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой, Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой вам. Это поеднание тела и крови по нашей Баранку Божий, я на Тебя решна себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, я на Тебя решна себе, грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, я на Тебя решна себе, грехи світу, одари нас упокоєм. Пусть баранок Божий, будь той, кто бере на себе грехи свету, благословленный и покликанный на вечеру ягоную. Пане,
Отже, ми бачили збавлення Твоєго, подрихтував Ти перед обличчям усіх народів. Родилая хвала, могутность Добрыня, владара, что створив сусвіт, принесившийся мир, и он стался для всех нас, таки малый, як гостий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися, пироги, пред Господом Твоим, а Он поднимет тебе, даришь ты все одной, как целком нас принял, кто нам всего себе дает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Хлеб найдешевейший, огорни в своим молчании, скремянил белый острый, собери мою тимру. Хлеб найдешевейший, огорни в своим молчании, скремянил белый
Поблагослови, я хлеб подели, поміж тими, хто прагне. Поблагослови, я хлеб подели, поміж тими, хто прагне. Хлеб надешевейший, огорни своим молчанием, скремянил белые остыги, забери мою темру. Хлеб надешевейший, огорни своим молчанием, скремянил белые остыги, забери мою темру. А кришинки тия, якія застануться, а кришинки тия, якія застануться, раздай тим, хто не вірить у своє правління, раздай тим, хто не вірить у своє правління. Хлеб надешевейший, огорни своим молчанием, скремянил белые остыги, забери мою темру. Хлеб надешевейший, огорни своим молчанием, скремянил белые остыги, забери мою темру. Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти ось добрий. Дякуєм тобі, Пані, алілюя. Дякуєм тобі, Ісус, за твою любов святую. Дякуєм тобі, Пані, алілюя. Дякуєм тобі, Дух Святий, за світло і утешення. Дякуєм тобі, Пані, алілюя. Дякуєм тобі, Боже наш, бо ти ось добрий. Дякуєм тобі, Пані, алілюя. Молимся. Добрий Боже, празнайсвятейший сакрамент, який ми прийняли в Отцу і нас у Твоїй ласці, Ти сповнив сподівання Симеона і дав йому перед смертю бачить Христа, і ученикам моїм кнулися, зустріться со збавцями, досягнули життя вічного праз Христа, Пана нашого. Аминь. Святий Архангеле Михайле, бережи. Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пастор злого. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог,
а Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злых духов, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амин. Сядьте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, завтра 3 лютого у успамін святого Блажея, біскупа і мученика, у гэты дзень звычайна мы просім Бога, каб берог нас ад усялякай хваробы горла, даў нам ласку мудра карыстацца нашим голосом. Завтра будзе святая імша і рано, і вечарам, і таксама будуць асвечаныя свечкі ў гонар святого Блажея, і будзе малітва благаслаўлення над тымі, хто пажадае. Вось і пра заступніцтва святого Блажея, каб Пан Бог адарыў нас пэўнымі ласкамі. 5 лютага серада успамін святой Агаты, панны і мучаніцы. Святая імша у нас у касцёле будзе у 9 і у 18. І таксама будзе дзесьці о 19 гадзіне святая імша. Можа, пагляджу з князом Кірылам пагаворым, можа, не 19, можа, у 5 лепей, в 17:00 у Новым Свержні зробім, альбо то же самое 18:00, хіба лепей будзе 18:00. Аднолькава зробім, так як двоих мы тут ёсць, поэтому будзе імша і в 18:00 і ў Столбцах, і ў 18:00 у Свержні. А хто любіць Столбцы і Свержань, ну ничего, так духовно туда, телесно сюда или наоборот. Так. Хорошо. Вось так зробім. 6 лютага чацвер успамін святого Павла Мікі Паплечнікаў, мучанікаў, святая імша, як я ўжо згадаў, у Столбцах кожны дзень у 9 і у 18, у суботу у 9 і 19, только в суботу 19 есть у нас. У недзелю як заўсёды. У недзелю як заўсёды. Так, тут прыпадае у нас першы чацвер і першая пятніца месяца. Першы чацвер запрашаю на малітву, хто жадае на святую гадзіну, будем молиться у касцёле, хто жадае дома молиться, калі ласка дома, у 23:00 до 24:00 тут у касцёл будзе адкрыты, будзе магчымасць прыйсці на святую гадзіну. Таксама у чацвер прыпадае 11-я гадавіна смерці ксяндза Ярослава. Запрашаем на імшу, 18:00 будзе ў яго інтэнцыі, але таксама з нагоды першага чацвера памолімся малітвы аб пакліканнях. У першую пятніцу у нас заўсёды ёсць у нас такое месца на тэрыторыі нашай парафіі ёсць Жацерава. Першую пятніцу будзе там о 15:00 гадзіна міласэрнасці. Мы там молімся, і там каплічка Найсвяцейшага сэрца Езуса. Молімся там гадзіну міласэрнасці, будзем каронку да Божай міласэрнасці. Так, молитвы таксама дадатковыя да Найсвяцейшага сэрца Езуса, і таксама святая імша будзе у 15:00. Ну, але у 18:00 тут тоже ёсць святая імша, і запрашаю на 17:00, хто можа прыйсці на адарацыю, і таксама першая пятніца, і памаліцца, вось будзе выстаўлены Найсвяцейшы сакрамент, перад імшой будзе благаслаўленне. Я дзякую вам за ваши ахвяраванні на працы ў касцёле і капліцы. Што мы робім? Ну, пакуль займаемся праектаваннем і вядзем усю дакументацыю, што тычыць старога касцёла і капліцы. Дарагія, я хочу вам сказаць, я ўжо гаварыў неаднаразова, чаму мы гэтым займаемся. Это наша не толькі памяць, але наша святыня старадаўняя на тым месцы. Калі удасца Бог дазволіць нам адбудаваць каплічку, якая была калісьці пры гэтай святыні, было бы вельмі цудоўна.
мы там назад перенесем туды парэшткі нашага айца Фабіяна на тое месца, дзе ён хацеў быць, дзе ён сказаў, што хацеў бы на гэтым месцы прабываць. І будзе гэта наша такое, наша святыня такая, святое святых стаўпетчыны. Знаеце, столбцы ў такім месцы расположаныя стратэгічным адусюль у цэнтры якраз знаходзіцца. Вось. І культ святого Фабіяна, ну, у нас так пан Бог даў вось святого Фабіяна, пан Бог даў найсвяцейшую панну Марыю Ружанцовую, што вось, ну, і кажуць, Бог велеў, каб усё гэта было. Поэтому, паважаныя, вось гэта такая мэта маленькая, такая скромненькая, такая трошачкі, якой хацелася, каб вось гэта развівалася, каб для нашага свячэння это ўсё служыла. Паважаныя, поэтому мы там займаемся. Таксама тут далей, дзякуем Богу, мы можам купіць яшчэ троху дуба, ёсць магчымасць, і мы далей прадоўжым алтар рабіць наш. Вось алтар такія і іншыя справы працы пры касцёле будзем працаваць, але ўжо не з такімі вялікімі этымі самымі, ну, з рвеннем вялікім, але ёсць на што расходы такія есть. Ksiądz Кірыл у суботу будзе хадзіць у Кірыл у сераду, чацвер, пятніцу, суботу наведае дамы па вуліцы Ленінскай 89, 93, 99, 103, 105, 107, 109. Пасля выхадных у супольцы будзе больш дакладная інфармацыя. Я таксама буду з пастырскімі наведаваннямі. У панядзелак па вуліцах Скарыны, Саракомлі, Лёсіка, Клімука. У аўторак Некрасава, Багушевіча. У сераду наведаю дамы па вуліцы плошчы Леніна і па вуліцы Гагарына, да магістралі. У чацвер дамы Першамайская, Наднёманская, Пушкіна, Піянерская. У пятніцу будзе Горкага, Багінскага, Міцкевіча, Маяковская, Чыгунную. Вось гэта пастараюся тут ўсё да асфальта, як кажуць, прайсціся. І там па меры магчымасці, і ўжо так, тут бачым, так паціхоньку перабяромся за возера, і там далей будзем хадзіць. Я думаю, што ўсё будзе, кажуць, это самае такое асноўное, а там таксама з часам. Хто хоча прысвяціць сям'ю сваю найсвяцейшаму сэрцу Езуса, прашу папярэдзіць падчас тэлефоннага званка. У нашым ларку ёсць малітоўнік Ойча наш, настольныя крыжыкі, абразы, свечкі, ружанцы і іншае. Зараз будзе ў нас выстаўлены найсвяцейшы сакрамент. Памолімся мы, сёння нядзеля адарацыйная, памолімся літанне да сэрца пана Езуса, пасля удзялю благаслаўлення найсвяцейшым сакраментам. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Скауты прыехалі, малодцы, дзякую за вашу прысутнасць. Это з венца нас і венец цешыць часамі вашым прабываннем. Нехай Боженька вас благаслаўляе. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Кто может побыть на выставлении, коли ласка, можно остаться. О, налагай святейша, гостыня, веди нас до небесных брам, тревожить моти нас ворожия, успала положи нас, дай силу нам, один в Тройці, Бог святий, Тобі хвала на всі веки, коли закончиться наш шлях земний, увала благодарства свого прими. Амен.
В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Kyrie eleison. Христе, почуй нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Троица Единый Божа, Сердце Иисуса, Сына Отца Спрадвечного, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, во улоне Девы Мати Духом Святым створенное, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, со Словом Божьим истотно з'єднаное, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, безмежной величи, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, святыня Бога, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, сяліба найвышейшего, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, домі Божий, брама неба, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, полымнеюче вогнище милости, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, справедливости и любови скарбница, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, добрині любові повное, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, всіх снотов глибиня бездонная, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, всялякой хвали найдостойнейшее, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, володари з'єднання всіх серців, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, яким усі скарби мудрості і умілості, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, у яким уся повнота Богства, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, уподобання Яйця Небесного, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, з повноти якого ми усі отримали, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, прага од вічних вишиняв, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, терпливої великої милосердності, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, щодре для всіх, хто до Тебе звертається, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, криниця життя і святості, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, умилостивлення за грехи наші, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, наповнене зневагами, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, злочинствами нашими змучене, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, послухмяное аж до смерти, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, дідой пробитое, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, криниця усялякого сутешення, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, життя і воскрешення наше, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, супокой і поєднання наше, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, живая ахвяра за грехи наші, Милуйся над нами. Сердце Иисуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, Милуйся над Сердце нами. Иисуса, надія тих, хто у Тебе помирає, Милуйся над Сердце Иисуса, радость усіх святих, нами. Милуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Милуйся над нами. Єзу, тихий і покорний серцем, Учини сердце наше до Твоего подобным. молимся. Усемогутний вічний Боже, глянь на серце наймилейшого Сина Свого, на хвалу і ахвяру, яку Він складає Тобі за нас грешних. Змілуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Свого Єсуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. Амен. Присвячення роду людського найсвятейшому серцю Єсуса. О Єзу, наймилейший Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоєго алтара. Мы Твоя властность и Тебе належить хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, аби ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповідями Твоїми. Змилуйся над одними і другими, о Єзу найласкавейший. І притули всіх до святого серця Свого. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступили від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, як найхудшие, вернулись яны в батьковский дом и не згинули от нестачи и голода. Будь володаром для тих, хто помилково ці празня згоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і одинства віри. Хаб хутко настала одна учарня, один пастир, а дари костел Твой безпечной свободою.
дай усім народам супокой і згоду, ученикам на всій землі, від краю до краю один узносився голос. Хвала А Божьему сердцу, праз якое пришло для нас збавлення, Йому хвала і пошана на віки. Аминь. Таємницю сакрамента восхваляймо щиро всі, тратить моць старої права, Бог шановися повірить, що нам розум не тлумачить, святло віри приняси. Богу вічному Троицы, благословение и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, який живеш и владариш на веки вечные. Амен. Хай буде Бог прославлений, хай славиться ім'я Його святое, хай буде прославлений Ісус Христос, справдний Бог і чоловік справдний, хай буде узвеличено ім'я Христова, хай буде прославлено найсвятейшее сердце Иисуса, хай буде прославлена найдорожейшая кровь Иисуса, хай буде узвеличений Иисус Христос у найсвятейшем сакраменте, хай буде прославлений Дух Святий Утешитель, хай буде вшанована найсвятейшая Манна Мария, хай буде вшанована її святої і беззаганної зачаті, хай буде вшанована повної хвали її у небо взяті, хай буде вшанована ім'я Марії Панни і Маті, хай буде вшанований святий Юсаф, її пречистий обранник, хай славиться Бог у своїх анgelах і всіх святих
завсюди похвалений, всіми нами прославлений, найсвятейший сакрамент, наш небесний тестамент. Будь завсюди похвалений, всіми нами прославлений, найсвятейший сакрамент, наш небесний тестамент. Будь завсюди похвалений, всіми нами прославлений, найсвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Помияние наш чудотворца, став печенью оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Помияние наш чудотворца, став печенью оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Помияние наш чудотворца, став печенью оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і вділяючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слугу Твоєго отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, тепер і завсюди, і на веки вічні. Амен. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, тепер і завсюди, і на веки вічні. Амен. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, тепер і завсюди, і на веки вічні. Амен. Пою.